Үрҙәргә ынтылғанда, ҡолауҙан һеҙ ҡурҡмағыҙ. Ҡолап төшөү бик ауыр тип, бер урында ултырмағыҙ. Тиҙ үрләргә ынтылмағыҙ, һәүәтемсә барығыҙ. Тиҙ үрләгән йәндәрҙе ҡыуа төшә бер шәүлә. Бар донъяға данлыҡлы, бар ерҙә лә билдәле кеше булырға тырышмағыҙ, дандың артынан ҡыумағыҙ. Уның өсөн рух ныҡлығы, күңел таҙалығы кәрәк, йөрәк менән бергә эш итә белер кәрәк. Һеҙ ундай сифатһыҙ әйләнерегеҙ куклаға, үҙегеҙ һиҙмәй ҡалырығыҙ, булырһығыҙ ҡол ғына ҡара яман көстәрҙә. Стадион кеше йыйырығыҙ, бик матур тамашаға. Һеҙҙең аша яман көстәр һурыр башҡа әҙәмде. Һеҙ тик бер торба ғына булырһығыҙ ул ваҡыт. Шулай яман көстәр энергия туплай шул. Бындай һүҙҙәрҙән һуң тамаша ҡарарға ҡурҡып һис кенә лә ҡуймағыҙ. Тамаша була төрлө, йөрәкте һеҙ тыңлағыҙ. Ярым шәрә кейенгән, күте менән болғаған әртистәргә бармағыҙ, көсөгөҙҙө бирмәгеҙ. Улар үҙҙәре лә аңламай, нимә эшләгәндәрен. Улар хужа түгел күптән үҙҙәре ижадына. Йәлләп кенә ҡарар кәрәк ундағы әртистәргә. Ҡапҡанға эләкмәйем тиһәң, ныҡ бул минең дуҫҡайым. Ҡара көстәр ныҡ хәйләкәр, йөрәк менән бул дуҫҡайым.